Helo a chroeso i wefan gwych yr wythnos hon. Os ewch chi i Google a roi mewn gweiddi, fe ddeith gweiddi.org i fyny fan hyn. Doeddwn i ddim yn ymwybodol o gweiddi.org nes yn ddiweddar iawn iawn. Dwi'n teimlo bod yn bwysig i rannu gyda chi yr adnodd hwn. Beth yw gweiddi.org? Wel, rhywbeth o gylchgrawn ar-lein yw e. Dwi'n credu bod rhifyn yn cael ei ryddhau felly bob mis, ond dwi ddim yn sicr o hynny. Chi'n dod yn syth mewn i'r wefan fan hyn, a rydych chi'n gweld o testyn. Y rhifyn yma yw ffasiwn. Iawn, beth mae i yn syth i chi yw dangos yr hen rhifynnau i chi gael gweld sawl un sydd. Sylwch, mae yna 8 yr hugen ohonyn nhw. A maen nhw'n dechrau yn rhif un fan hyn, dyna'r un cyntaf, a wedyn mae fe'n mynd i fyny i'r un mwyaf diweddar. A sylwch ar y testunau gwahanol sy'n ma, maen nhw'n dipyn ymrywiaeth o ddŵr i'r tywydd, i liwiau, i dan, i gariad, i chreion, ffitrwydd. A beth sy'n taro fi yw, bydde fe'n braf petasau disgyblion y felly yn cael y dewis o destunau os ydyn nhw er enghraifft yn ysgrifennu'n ffeithiol yn y Gymraeg neu'r Saesneg. Mae bod rhywbeth ma felly sydd addant pawb. Am y tro, dwi'n mynd i glicio ar chwaraeon. Os dwi'n deall yn iawn, dwi'n meddwl taw cyfnod ychlyddol 3 yw'r grŵp targed ar gyfer y cylchgrawn, ond fe welwch chi fod yn berthnasol i rai henach hefyd, neu hyd yn oed ifancach. Yn syth, mae gweiddi.org yn dosbarthu erthyglau yn y blaen mewn i tair opsiwn fan hyn, sef craif, estynol, heriol, fel bod nhw'n gwahaniaethu o ran y plentyn, y disgybl, a fe welwch chi fod yna amrywiaeth o bethau mewn yma. Llai fynd i fan hyn i'r craif, dringo a neidio, dwi'n clicio fan hynna, a'n syth mae yna wybodaeth am y math yna o chreion, yn ogystal â geirfa hyfryd ar y gweilod, lle'r prif eirfa, a mae yna dasgau hefyd lawr yr ochr yma. A mae yna dasgau sydd wedi ei nodi fyna, gallwch chi hyd yn oed hefyd cael tyflenni gwaith yn syth i'ch cyfrifiadur chi ac argraffu os ydych chi'n dymuno. Felly mae hwnna jyst o fewn un erthygl. Gallwn ni fynd nôl i rhywbeth am y newyddion fyna, gallwn ni fynd i'r heriol efallai cael cipolwg. Dyma ni mewn i ydych chi'n gwneud digon, sôn am ffitrwydd corfforol fyna. Graff bar hyfryd fyna, geirfa, tasget o fan hyn, trwchwn ni'n syth arno fe, tasg hyfryd. Felly mae hwn i gyd ar gael ar-lein yn rhad ac yn ddim yn y Gymraeg. Hyd yn oed wedi mynd i'r man o wahaniaethu i ni, a dwi'n meddwl bod yna potensiol mawr i hwn mewn nifer o byngiau. Felly gweiddi.org, mwynhewch, a gweithio i fydd o ddefnydd i chi.